Sabırlı ol evladım. Hiçbir acı kalıcı değildir. İnsan acı olmasa sevincin kıymetini nasıl bilirdi? Acının içindeki lezzeti bilse sevinci hiç istemezdi. Acı en büyük lütuf olmasa Allah en ağır olanları en sevdiği peygamberlere, dostlarına verir miydi? Ey Allah'ım, sen ne büyüksün. Okunucu içeride kalmış. Lakin derinde değildir. Közü harlayasın evlat. Hemen. Hançer, Rabbimin El Şafi ismi yüzüsü hürmetine bu delikanlının yarasına kudret olsun. İşlerini geçiresin evlat. Hadi bismillah. Geyikli, Buyur beyim. tez obaya varasın. Turgut Alp'le Yiğit'i kurtardığımızı, ikisinin de iyi olduklarını Artuk Bey'e haber edesin. Anamla Halime Sultan bilsin. Emredersiniz beyim. Bunca vakit kendimi kandırdım. Beni unuttular dedim. Kayılarla beraber yaşarım. Nasip olursa Alp olurum. Şehadet şerbetinden tadarım dedim. Lakin olmayacakmış. Bunu gördüm. Gayrı buralarda kalamam Ertuğrul Bey'im. İbrahim'i ateşlerde yakmayan Rabbim, bu genç Alperen'e de acı çektirme. El Şafi ismine hürmeten. Bismillah. Huvallah. Ya Allah. Elhamdülillah. Gayrı obaya dönemem. Neler ettiğimi herkes öğrendi. Merak etmeyesin bu hoca. Sen bana lazımsın. Konya'ya birlikte döneceğiz. O vakte kadar da yanımda kalasın. Canım size feda olsun Emir Hazretleri. Emir Hazretleri, Sungur Tekin Bey sizinle görüşmek ister. Gelsin. Boğaç. Şimdi duvarın arkasına geç. Orada bekle. Bakalım bana ne haberler getirmiş. Uğursuz kayılar. Alpleri ayrı bela, avratları ayrı bela. Hoş gelmişsin Sungur Tekin Bey'im. Buyur.
İnşallah bana o soysuz katilin hesabını gördüğünü demeye gelmişsindir. Keşke bunu diyeydim Emir Hazretleri. Sakın bana onu elinden kaçırdığını söylemeyesin. Dediğin yere varıp pusu kurduk. Lakin gelmedi. Gelmedi mi? Gelmedi. Yanında olduğunu söylediğin kadının kim olduğunu öğrendim. Kimmiş? Gonca Gül denen yılanmış. Kabul etmelisiniz ki kardeşim Ertuğrul Gümüştekin hakkında